Semangat pagi, Cipo Kanada, layak koleksi banget kalau yang ini. Barcode-nya dilepas sama pemilik sebelumnya. Tapi tidak masalah, walaupun nggak ada barcode ini tetap asli. Ada dudukannya, masih tertulis limited edition, sama pitanya adalah historika Cipo Kanada, bottom stamp Amerika dengan list hijau. Masih dengan list hijau, yang pasti ada seal oranye-nya, masih melekat erat. Bottom 2014. Memang produksi tahun 2014 kok Cipo ini. Untuk peringatan 65 tahun Cipo Kanada. Finishingnya ya masih bagus banget, ini terasa tebal sekali ya tintanya. Dipegang tangan tuh terasa sekali dirabanya. Tanpa plastik lebih kelihatan lagi. Biarpun ada plastik yang ada sealnya, usahakan jangan dilepas sealnya, karena lemnya nanti walaupun dilem di bagian luar itu akan ada pengaruh ke ciponya. Oke, sampai ketemu lagi di SDA Jakarta berikutnya. Semangat pagi, jangan lupa di like and subscribe ya teman-teman.